guys, hari ini aku akan mengunboxing mystery box kartu Pokemon. Tadi aku Ini beli kartunya dari aku Shopee. dapetin dari kakak sepupuku. Ayo kita lihat apa isinya. Ya ini harganya 13 ribuan. Ya, aku nggak tahu sih tadi berapa. Dah. Sobek. Aku akan memotongnya pakai gunting. Susah. Satu sudah terbuka kayaknya. Oke, sekarang oke, sudah terbuka ya. Wah, seperti ini isinya. Jadul sekali. Nah, kita disambut oleh Strawberry Holo Pattern. Akan mengkodnya. Oke. Wah, aku merasakan ada sesuatu nih di sini. Nih, kamu lihat ini kan? Oke. Probably Rust Rate Hippopotas. Wah, ada Hoot CHL ya. Terus Liteo Holo Pattern. Dan wah, Pikachu berselancar. Mantap. Pikachu berselancar. For CHL yang mana? Pikachu berselancar. Aku udah dulu pengen kamu lah. Terus for CHL, terus CHL, Pen, Hisuian Samurai V, dan Hawlucha bercahaya, mantap sekali. Hawlucha bercahaya. Hawlucha bercahaya. Aduh, mantap. Oke, Heracross. Darumaka. Philplum. Itu saya Jubilife. Oke. Ini mystery boxnya aku beli di Shopee. Mantap kan? Mantap. Ya. Ini yang favoritku adalah apa ya kira-kira? Pikachu berselancar dan Hawlucha bercahaya. Wah, mystery boxnya sangat bagus sekali. Apalagi kita punya
Apalagi kita punya ini. Apalagi kita punya 5 hit di sini. Mantap. Kira-kira lain kali kita mau unboxing apa lagi ya? Sudah. Tapi aku akan mengingatkan kalian sebentar ya. Aku akan